Yawg npawg na, tau ntev lawm tsis tau sib ntsib, hnub no zoo siab neb tuaj ntsib kuv na. Txom nyem kawg thiab ib ntus no poj niam los tsis nyob tsev thiab, thaum twg poj niam los na, kuv mam yuav kom ntau tshaj no peb haus lam haus me me no xwb na. Yog tias thaum twg poj niam los na, peb yuav tsis tau haus cov dawb dawb lawm, peb yuav tau haus cov daj daj. Haus kiag mas ntsim kiag yus lub siab thiab ntsim kiag yus cov ntsws cov plab cov hnyuv mas yawg thiaj li qoos os. Txawm tias haus khaub cawv los txhob xav cas no yog na. Lam haus cov nplej no txawm tias yuav tag los tej poj niam los mam kom poj niam muab nyiaj peb mus yuav ua cov nplej. No cov qos xwb tsis yog cov nplej os. Lam haus. Nkha, koj poj niam muab tsis Nkha? Ua tag kis no tias mus saib niam tais no, nce mus xwb. Koj poj niam los Nkha. Os, nej tuaj sav npawg Moj Lib thiab npawg Yeeb? Tuaj kawg mas. Os, koj txiv, cas nej haus li ko xwb na? Koj niam, twb yuav tas, haus haus phooj ywg sib ncaim ntev nco kawg ces los yuav tas thiab ntshe. Yog qhov cawv no tas nkawd mus tsev ntshe kuv nco nkawd. Koj txiv, tsam nej sib ncaim ntev ntev ces kuv muab nyiaj koj, koj pab yuav ib co npias rau nej haus. Koj niam os, yuav tsum li no. Ces nej kav tsij lom zem. Koj niam, qhov no 100 ces txaus peb sawv daws haus. Li ntawd ces nej kav tsij lom zem os. Yuav kom tag nrho rau peb haus yom. Li ntawd ces haus qhov no thiab tso. Haus kiag mas ntsim kiag yus lub siab thiab ntsim kiag yus cov ntsws cov plab cov hnyuv mas yawg thiaj li qoos os. Koj poj niam mas zoo tiag Nkha, koj mas txawj xaiv poj niam sab plaws li yom. Yog mas. Tus Moj Lib mam li xaiv ib tug poj niam paub cai thiab ntseeg siab txiv neej no li os. Poj niam no ces tsis hais tus loj tus yau tus qhua tuaj los nws yeej paub tau txais tas os yawg. Haus qhov no tso kuv mam li yuav cawv nplej rau peb. Paub cai. Yog nej nyob no, kuv yuav cawv nplej los. Mus tsuag los. Haus cawv thiab tsuag. Yawg, ub, tsis qab kawg yawg. Kib kiag xwb mas hnov tus ntxhiab mov nplej tshiab mas yawg, tsis neej no yawg. Tau haus kiag lauj. Cov no thawj cawv los tsis yog? Haus thawj cawv na. Yog. Yawg, sim neej no thiaj txawj qab cawv nplej cub na. Qaug mus na. Haus kom qaug, haus kom qaug, poj niam sib zoo poj niam mam li pua chaw pw hauv kuv tsev. Ntev lawm tau sib ntsib sib nco kawg os yawg. Koj poj niam zoo, hlub koj poj niam thiab na. Kuv poj niam no ces kuv yeej hlub kawg nkaus siab ntsws li os. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi kuv tsis hlub nws npaum li kuv poj niam no na. Siab loj los siab loj, siab dav los kuj dav. Yog tau tus poj niam zoo koj mas. Yog tias muab tsa ua nom ces kuv muab kuv poj niam tsa ua nom na nkawd. Yog mas. Tsa kuv na. Haus kom qaug. Ib nyuam pliag mas kom poj niam muab nyiaj mus yuav nqaij los peb ntxuag. Ntshe thawj cawv pais. Kuv na yog na. Tsis nco qab lawm. Puv nkaus, puv nkaus, puv nkaus. Thiaj li ua phooj ywg, qhov no yog qhov sib ncaim ntev ntev os, puv nkaus yog. Sib ncaim ntev me xwb kab. Puv nkaus thiaj li yog, thiaj li yog. Mus li koj qaug los? Qab meej kawg puas yog? Cov nplej cub na. Mus li. Sib ncaim ntev kawg li na yog na. Hnub no zoo siab, neb tuaj saib kuv tsis muaj dab tsi, muaj ib khob cawv nplej cub sov so rau peb sawv daws tau haus zoo siab hnub no na. Zoo siab yog na. Li mas me me xwb. Yog tias lwm zaus npaj no kuv yuav npaj kom loj saib no na yog. Haus me me mas tham ntsis qaug thiab, mas tham ntsis haus tsis tau ntau. Mus li. Ntu no koj tus nkauj neb sib hlub li cas na, npawg Mos Lis? Tsis hlub tsuag tsis hlub li. Neb sib hlub lawm na, hlub npaum neb ces yuav los mas. Tseem yuav tsis yuav nyiaj yeej mus tom mus yuav no. Yuav laus. Txawm tias tsis kam li cas na. Phooj ywg zoo ces nyiam tus twg ces yuav xwb ntag ho. Mos Lis, yuav poj niam tsuag tsam hnub koj cov me nyuam ntaus tsis yeej kham cov na. Mos Lis na. Qhov no meej hlo na, cov nplej cub na. Mas ua me ntxuag tsam meej lawm. Ces peb kev phooj ywg sib nco. Koj poj niam mus nram qab yuav peb haus, koj poj niam siab loj siab zoo na. Koj niam, koj niam, koj niam, mus no. Mus yuav qhov cawv los rau peb haus seb. Pais. Siab ntev na. Peb lam haus qhov me no ib pliag poj niam yuav cawv los peb mam li haus dua. Koj yuav los los koj niam? Koj niam yuav los ces tiv haus lawm. Poj niam yuav cawv dab tsi cas txawv lub ne, txawv lub ne. Cawv qaug thiab yuav cawv thawj caw thiab yog. Pob kws os. Sim seb. Zaum no koj niam yuav cawv los ces thau kom qaug na, pw kuv tsev na, mas kuv poj niam puab chaw haus. Koj niam mas sib zoo tiag nkhav. Zoo koj. Cas poj niam yuav cawv dab tsi qab txawv ne? Ntsev kuj tsis qab ntsev os. Peb nuam kuj tsis peb nuam yus. Tsw quav, ib tso ho tsis tsw peb nuam yog dab tsi ne? Poj niam yuav cawv los tsis yog cawv tsis ab li. Npab, poj niam yuav cawv dab tsi qab txawv lub no ne? Poj niam, koj niam, koj niam, koj seb. Ua cas koj mus yuav cawv dab tsi rau peb haus cas qab txawv lub no li? Yog koj txiv, nej ib co neeg quav dej quav cawv no xwb tsis muaj nyiaj yuav cawv nej haus npaum li os. Ces tsis mus ces tej nyuag pas khib nyiab nram coj los tov cawv nej haus xwb mas. Yog npawg, poj niam phem no ces ncaws xwb ntag los. Cas yog poj niam ces, poj niam phem ces muab ncaws li. Poj niam phem no, kuv ncaws kawg xwb, kuv muab ncaws nws saib kawg xwb. Yuav tas li. Tij, koj muab tus npawg Nkham no tsuj ntsej muag koj saib tsis tau koj tus npawg Nkham lawm na. Tseem saib tsis tau li cas no. Cov ntsej muag quav cawv nej na, yog kuv tseem ua no ces twb yog kuv siab zoo dhau li los mas. Koj tseem muab plhu los hais kuv los koj yuav mag ncaws puas yog? Muab koj ncaws, hais zoo li na. Hais zoo li cas kom tsis sawv los tsev tam sim no. Sawv tam sim no. Sawv lawm. Tij, tij, tau.